Cékhul Hádis házir ói fúno báiyain hé zagat. Marhaba sod marhaba, Mufti Umar Faruk sáheb zindabad, zindabad, Mufti sáheb zindabad. Mufti Umar Faruk zibá Allah beca báiyain dindari. Onoráre boyan dibo, zane ó bái dil kúli, zane ó bái dil kúli. Mufti sáheb házir ói fúno, Mufti sáheb házir ói aijja beci kúci lar. Marhaba sod marhaba, Mufti Moulana Umar Faruk sáheb zindabad, zindabad, Cékhul Hádis zindabad. Cékhul Hádis házir ói fúno báiyain hé zagat. Marhaba sod marhaba, Mufti sáheb zindabad, zindabad, Moulana Umar Faruk sáheb zindabad. Allah pake wasor mojlis goijjé báiyain kobul. Bodorottún házir óiye boro naiyebe Rosul, boro naiyebe Rosul. Allah pake wasor mojlis goijjé báiyain kobul. Bodorottún házir óiye boro naiyebe Rosul, boro naiyebe Rosul. Murubbi sáf ól, mastor sáf ól, alem sáf ól, háfez sáf ól, wasor dawot diya zar. Marhaba sod marhaba, Cékhul Hádis zindabad, zindabad, Mufti sáheb zindabad. Cékhul Hádis házir ói fúno báiyain hé zagat. Marhaba sod marhaba, Mufti sáheb zindabad, zindabad, Mufti Moulana Umar Faruk sáheb zindabad. Mufti sáfor cehera sóna, fuitte re ful nurani. Madrasa Rahmaniyat talim dedde elmo hádis Kurani, elmo hádis Kurani. Mufti Moulana Umar Farukor cehera sóna, fuitte re ful nurani. Kosbazar Rahmaniya madrasat talim dedde elmo hádis Kurani, elmo hádis Kurani. Mufti sáfor cehera saile muti cittifan doddohar. Moulana Umar Faruk sáfor cehera sóna muti cittifan doddohar. Marhaba sod marhaba, Mufti sáheb zindabad, zindabad, Cékhul Hádis zindabad. Cékhul Hádis házir óiye fúno báiyain hé zagat. Marhaba sod marhaba, Cékhul Hádis zindabad, Zindabad, mufti sáheb zindabad. Beggúne mufti sábor gorér boyan yó tarif. Boyan gorát lombor loiyé Cékul Hádis yó barik, Molana Umor Faruk sáheb yó barik. Beggúne mufti sábor gorér boyan yó tarif. Boyan gorát lombor loiyé Cékul Hádis sáheb yó barik, mufti Molana Umor Faruk sáheb yó barik. Ó Allah, tui barai dibi mufti sábor yó hayat. Ó Allah, tui barai dibi mufti sábor yó hayat. Marhaba, sod marhaba, mufti sáheb zindabad, zindabad, Cékul Hádis zindabad. Cékul Hádis házer óiye fúno báiyain zagat. Marhaba, sod marhaba, mufti sáheb zindabad, zindabad, mufti Umor Faruk sáheb zindabad. Allah pake wasor mojlis goijjé báiyain kobul. Boddurottún házer óiye boro naiyebe rosul, boro naiyebe rosul. Mufti sáheb házer óiye aijja beci kúci lar. Mufti sáheb aiccé hoiyó muazzaz meman dehádar. Marhaba, sod marhaba, mufti Umor Faruk sáheb zindabad, zindabad, Cékul Hádis zindabad. Mottor futtu ekkán hotá hán lagaiyó fúniba. Rasta boiçá duanot mazé gom mariyó no táiba, wasor mahfilot aibá. Juan hoiccá murubbi sáb ól, mastor sáb ól, háfez sáb ól, wasor dawot diya zar. Marhaba, sod marhaba, Cékul Hádis zindabad, zindabad, mufti sáheb zindabad. Cékul Hádis házer óiye fúno báiyain zagat. Marhaba, sod marhaba, mufti Umor Faruk sáheb zindabad, zindabad, Cékul Hádis zindabad.